Манчаары ньууларыгар диэри 8 күн хаалла. Бүгүн тэрийэр хамыыһыйа председателэ Сергей Местников эбийиэктэр бэлэмнэрин көрдө. Хамыыһыйа Алексей Турнин аатынан күрэс уораҕайын сыныйан көрдө. Кыра ситэрии, хоторуу, сууйуу-сотуу, хомуйуу хаалбытын бэлиэтээтилэр. Манна остуол оонньуулара, буулдьанан ытыы, болгуону анньыы, хотугу многоборье уонна саха дэгит күрэһиттэн мас тардыһыыта буолуоҕа. Билэргэ курдук, улахан тутуулар барыта бүппүтүн кэннэ дьэ хаамый сүрүнэ хаалар. Ол эбэтэр манна дьэ сууйуута, тарааһына, бөҕүн хомуйуута бу сүнньүнэн кыттарааччыта суох. Манна дьэ дьон-сэргэ, норуот барыта түмсэн, тэрилтэлэр дьэ барыта били подрядчикка эһэлэннээбэккэ бу хаалбыт кэмнэргэ ону кыаныахпытын наада. Бүтүн нэһилиэги иһэр уунан хааччыйар скважина тохсунньу ыйга алдьанан Манчаары оонньууларын ыалдьыттарын иһэр уунан хааччыйар кыһалҕа сытыытык турбута. Күн бүгүн саҥа скважина оҥоһуллан бүтэр уһугар тиийбит. Оттон бу Якутскай геологиялар кэлэн оҥордулар скважинабытын. Билигин 500 метрэҕэ аллара артезианскай туохха тиийдилэр. А так суткаҕа буоллаҕына 192 куб ууну аата элбэх буолла. А так билигин Манчаарыбытыгар буоллаҕына эмиэ ити хаҥа очистительнай станцияҕа эмиэ тымныы ууну иттибит, бэлэм. Дьулуруйар Ньургун Боотур стадион силигэ ситэн билигин манна үөрүүлээх аһыллыыга бэлэмнэнии күүскэ ыытыллар. Хамыыһыйа режиссер Роман Дорофеевы кытта ымпыгар-чымпыгар тиийэ быһаарыстылар. Бу хаалбыт кэмҥэ олохтоохтор күүстэринэн субуотунньуктар ыытыллан, аһыыр сир оҥоһуллан бүтүөхтээх. Маны таһынан ипподромҥа ас спордун федерациятын ыйыытынан-кэрдиитинэн көннөрүү үлэлэрэ барыахтаахтар. Уопсай тылынан эттэххэ, үлэ хаамыыта сүнньүнэн түмүктэммит. Уон ол гынан баран түмүктүүр түһүмэх хаһан баҕар ордук эппиэтинэстээх буолар. Бытахай итэхэй үлэлэр быыл хотуу хотооһун, онно-манна кыраасканы көннөрүү, бөҕү-саҕа хомуйуу курдук бытахай үлэлэр хаһан баар баар буолаллар. Оннук үлэлэр билигин даҕаны бааллар. Уонна бу хаалбыт нэдиэлэҕэ 6 күн иһигэр ити үлэлэр 100% олоччу оҥоһуллан, бу биһиги кэлэр понедельникка ыалдьыттары көрсөргө бэлэм буолуохтаахпыт. Хас биирдии олохтоох тэрээһин үрдүк таһымҥа ааһарын туһугар бэйэтин кылаатын киллэрсиэ, субуотунньуктарга кыттыа диэн улуус, өрөспүүбүлүкэ салалталара эрэнэллэр. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.